Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Huriani tuhata asa neng ulat tama parminggu tadi buka sama nugoton. Tapa sada maruhata, tapa uduk be maruhata perjula mahita martang yang nahom di buka sarwata. Amin. Mari dehita. Mari hite-hite gowarni debata ama doho gowarnya na Tuhan Yesus Kristus doho gowarni tol di porbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Idama hatop doauro tio mana diho nuaing asa unang adong mabuat tupalmi. Haleluya. Martang yang maita ale amanami na di Banua Gijang nama dok mauleate do hami tuho ala di pabotohan ho tu hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalahu salpu sogot langit dohot tano alai nahot do anggo hatam rodi saleleng nileleng na akup ni ikot patardo sogot saluhut jolma di jolom ni habang saun mi paruhumam mi sai asima roham dihami pahot marohanami marhapor siao dihatam marhite-hite to di parbadia padu memahami jala paringgas hami martangiang asa marlas ni roha hami paimahon ho jala asa dapat hami hangoduan nasora sudah. Amin.
Maredehita. Pati ni debata di mingguta sadarion ima na dibuat sa patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi maraku ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano yanggo tunggabe si sobbaon. Pati paduluhon dang jadi dohonon guarni debata yanggo soturedalan na ay hona uhum na dosugut akka na marsineang di guarna. Pati paupaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dinaunomari maula hamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula ianggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halap pe na mangibati hutan. Ay di nonomari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bainido ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahana atong rak mangido gugo mahita siatu hata lau mangulahon na ubar tu patiki ale tuan di bata maredehita.
Tato potima dosa tanah gurangi dia dawan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami nogar munabadiai alana targugut hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midah hamion o Tuhan Yesus Kristus anak di debata nargabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami asima roham di hami saya patotong madi hami roha hamolateo diho otod di parbadia pangapul ni namarsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian ni nasa asini roha saya unang tulak hami, saya tangihon mahami, ho ale debata, ama anak dohotor di parbadia, amin. Baga-baga ni debata, taringo tuhasisani dosata. Songonodo pakoholongyon ni debata di portibion, pola do anak nana sasadai di lehon, asa unang mago, ganuk na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasang abom ma di debata na di gijang. Mared de mahita. Hatani debata nagabe epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Yohanes sada ayat 10 sia saha rodi ayat 20 lalu atau marsika soring mai tamajaha perjolo masian hami songono ma diro disi Kristus biru-biru ni debata disuruh akka Yahudi sian huta Jerusalem ma akka malim dot halak lepi manukun si Yohanes ai ise doho gabe omma di hati dakon gabe disukun nasida ma ibana atong ise doho si Elia do ulaning jala di dokma dang iyahu panureangi doho dungi dialusi ma dang dunginin nama suara ni nama jojo di halangona doahu patigor hamu dalan ni Tuhan songon naung nirok ni panurirang Yesaya
Jadi di dogma nasida ma manukun ibana. Buasa madidihon ho so manang Kristus ho, manang si Elia, manang panurirang. Ibana dui narosian pudikku na hurang tama doahu makarhari talini sipatuna. Ima sahana martua do natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tidak koma hapor siaw tay songon na hinatidak ko ni dong atas hapor siaw di sodok portibion rap mahi tamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siat tod di parbadia adorang soa bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanong na mulak mangolu di hari patoduhon na manai tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibanan pa imamulak sugot tanoon manguhumi halak na mangulu dohon na mate au porsea ditod di parbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akan na badia doho dihasesan di dosa doho dihatai na madok mula mangulu sugot daging halak nang mate doho dihangoluan na surasuda. Amin. Tapi gimah ede puji-pujian sian ina Kamis laus mangihuk menon ama salom.
Tapi gimana titing nama sadi huriata nasa minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Tapayuti ma tikting nama ragam di Bingguta Sadarion 8 Desember 2024. Na parjolo guarni minggu. Guarni Mingguta Sadarion ima minggu adpen paduahon. Topik minggu Pauli hamuma dalan di Jahoba. Paduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 15 Desember 2024. Di pukul 7.30 namangisi kor Ina Hanna, Ina Deborah, ama Jericho remaja. Di pukul 10 Ina Esther, ama Salom NHKBP. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 15 Desember 2024 Nanaingro. Kita memakai bahasa Indonesia. Papaton amplop Natal. Khusus di bulan Desemberon patupot tado papungu pilihan amplop Natal diganup kebaktian. Tamulai di minggu tasadarion jala tapasahat mai di pilihan paduahon. Palimahon dak danak nasorang. Di hari Rabu tanggal 27 November 2024 nasalpu di basa-basahon tuhat tado sadadak danak boru di keluarga Farel Maharaja Boru Marbon Sian sektor Sion. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Paonopon ruas namoding. Nunga jumolo maruju ngolu nisahalak ruas ina sian huriata. Ima inang rasmi boru luban gaul manang opung Yesika boru. Sian sektor Betania. Tubuh tanggal 25 Juni 1942. Moding tanggal 3 Desember 2024. Tutup umur 82 tahun ono bulan. Tatanyakon ma anggiat tumi butarapul rohani sude keluarga na tininggal honna. Papituhon jadwal Natal 2024. Jadwal Natal 2024 di tanggal 10 Desember 2024 ima Natal parpunguan sianipar boru bere Cimanggis Tapos. Mulai pukul 10 sia WIB. Di tanggal 14 Desember 2024 iman Natal SKM kelas kecil mulai pukul 10 WIB. Di tanggal 15 Desember iman Natal SKM manang kelas besar mulai pukul 10 WIB. Di tanggal 15 Desember 2024 Iman Natal bersama distrik mulai pukul 10.05 WIB di Geraha Rona Tama. Merdomu ala perayaan Natal sekolah minggu do kelas besar di hari Minggu naro tanggal 15 parmingguata holan sahalima ima pukul 7.30 dohot pukul 10. Napawaluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 1 Desember 2024 godangna 132 halak. Ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 46 halak. Ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 21 tanggal 8 Desember 2024. Hatani debata napasik kopon lasmi rohamuna tersurat di Yohanes 15 ayat 7.
Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamu do manang dia pe na pinangido ni rohamuna. Pasapuluhon pelean iuran diakonia sosial. Torop na pasahaton pelean iuran diakonia sosial di bagasan mingguan godangna 10 kakak 2.300.000 rupiah. Pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean tahunan di bagasan mingguan 10 kakak godangna 2.450.000 rupiah. Mauliatema di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakonia sosial tu bulan Desember 2024 tu akan apa so pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton pasahaton ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe keuangan pasapuluduahon keuangan huria tu huria godangna 14.222.700 rupiah tu pembangunan 1.425.150 rupiah sentralisasi manang tu pusat godangna 8.720.150 rupiah jumlah 24.388.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado rade dohami padenggaton songonima titing namasa di huriata di bagasan mingguan mau liate. Tapi gimana? Ede korsian NHKBP.
Marede mahita, lausta papungu mapiliata, pilasara a sarabi. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriana hinaholongan ni bagasan Tuhan Yesus Kristus, tajaloma hata ni debata, natar surat di buku Panurirang Jesaya, bidu 40
ayat sada sahat rodi ayat 5. Takas mata pahutihut songono ma hatana disi. Apuli hamu bang soki ninna debatamuna. Hata apul madok hamu tu rohani isi ni Jerusalem. Jala jauhok kamu ma tu nasida. Nunga marujung parukilonna. Ay nunga salese dosanai. Ay nunga dijalo sian tangan ni Jahoba silopi dua sika ni saluhut dosana. Suara ni na jauh-jauh di halongonan. Paulihamu dalan di Jahoba, patigorhamu diadaran dalan balubung di debatata. Ikon gohado nasarura, jala parejeton nasadolok doh betul-betul. Jala gabe nahornop do namarnakko tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patarma hamuliaon ni Jahoba, jala sange nasa sibuk marnidasa, ai pamangan ni Jahoba do madok ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditiki haetehon ni batiki SD. Jadi pas libur sekolah ujui hiado dipangido disuruh bapa nahinan hamilaho mamuro tedamu do mamuro mengusir burung sian sawah. Jadi catiki hari Rabu jadi roba pauninna sojo hamuda au doho anggiku siapu dan si Robin Hood guarna. Jadi somma johoda do si Robin ninna jaga hamu jo emet tahun neng lao bapa sermon ala pas hari Rabu do sermon di si tu HKBP sada di kota Sidikalang. Anon hatok piau mulak nin nebana. Jadi bah hatok do yalusi hami do si Robin. Olo bapa. Ola lao bapa on mulai matok kami naik di paca-pacaon. Tedamu do paca-paca. Tarutibu de songono posisi no tibu sian emei asaboi binereng sude. Gudang mesi hotor si tarihon apa namanya? Orang-orangan sawah yang dibuat tali jadi kita bisa tarik nih dari apa bahasa Indonesia paca-paca dari paca-paca ini itulah. Nah naik kami itu sih karena olo do si pata dangadong aporik jadi romada si Robinon ubadal dua dek kosian aotik atar burju da aotik saniwa. Jadi beta bang merjobangin na tahu merjobang buat perangkap burung puyuh. Jadi saya sanggar doi di patopa ombada godano na teh satok kidoi ta bangin na songon na hubigi suara na isonin neba na ipudini paca-pacai raba-raba beta niku lama tok kami dah ala ni asik na basa ilului idia dong ibulu ni burung puyon arung dano di sonon lau tu sih songoni mahami asik gabi raba-rabai mga lului na marjo bangon dang sadar hami naso panagaman topu mula bapa ngamang gorai bana hami ngalam daw siya paca-paca lam habigi amma ijo warna mina dua mati mahita dung ibigi hami terberlujung do hami tong merlujung saha tu haumai iberik kami mga jongjong bapa jonot ni paca-pacai ngamarara buhina na mga matongane ubotar do bapa na hina siya nauji marara mabuhinon ngitiyok be sanggar-sanggar wala sahat kami jonok ibel-beli madaba pak namion betis namion dilotaki sah itu matangis mami na dua dung saya ibel-beli hami suruh nakok tu gijangin ada kinahatay suruh ha ibel-beli hami ay emei songonok yad do tinggal hon wala mula imana songonon habis ipas-pas aporiki habis sudir lang aporiki songonon bahana so mga mo ibana wala ibal-bali hami naik tu gijang paca-paca isur naik saya si mami na dua tangis senami ale saya tangis kami na dua
Alanga citian na ilotakinon. Dang sa dia liling. Roba po siya sopo, nako tu pacay-pacay. Ibuat di plastik. Ternyata nga ito ribana migomak, goreng, do rodang. Lau iba na sermon, irohana hami do. Hape holalai iba na sermon, irohana mi burung puyat do. Itinggal ho kami do eme. So ni may ilan iba na alak kamu ini na dielek mahami na dua. Ilayam mamangalang miyon. Terso datong ilui. Dang robe ilui nga mangalang migomak, mangalang goreng do rodang. Di sima hubo to. Ternyata bapai iboto ibana do batas menguhum. Diboto ibana do batas mendisiplinkan. Jala sianido na yung berengot taka manginang. Molo jolma diboto batas menguhum, batas mendisiplinkan seseorang. Lebih sianido pe Tuhan. Dia tahu batasan menghukum umatnya. Odo na taida di bido pak pulon. Didok ibana tu si Jesaya, tur bangsoi marite si Jesaya, khusus na halak Juda na di layani ni si Jesaya. Didok tu ibana. Apuli bangsoki. Allah hatihai, ala ni dosa ni bangsoi, ikon terbuang donasida tu habuangan Babel, 70 tahun lilingna. Isi mahalaki menderita, menjerit kesakitan sebagai orang buangan, sebagai budak. Alaidang manotong uhumi di pasahak debata. Adong do tikina roha tadi debata madok apuli bangsoki. Di ayat sada dohot ayat 2 do mahata apul-apul madok hamu tu rohani isi Jerusalem jala jauh kamu matu nasida nunga marujung parukilonna ainunga salese dosanai ainunga dijalo sian tangan ni Jehovah silopi 2 sika ni saluhut dosa. Tuhan tahu batasan mendisiplinkan umatnya. Songon nabi ni bapa nak keningani dung saya hami dibalbali sadar hami ngasala dungi dielek do muse diapuli do muse songoni matu hattai maraduk pon akana makaporsiai ibana nabui do roak kasih taonon parukilon alani dosata aledang manotongi lehonon na masa di tonga-tonga ningolutta asa molo di bagasan parukilon halak Juda di bagasan hoi-hoi alana terbuang nasida menderita kesakitan dan sedang dalam pergumulan Roma hatani Tuhani mangapuli nasida. Tuhan menjanjikan pemulihan, Tuhan menjanjikan pembebasan. Dan untuk menerima pemulihan dan pembebasan inilah mereka harus mempersiapkan diri mereka. Mereka harus mempersiapkan hidup mereka. Inilah menjadi penegasan pada Advent yang kedua ini. Bahwa di tengah-tengah penderitaanmu, di tengah-tengah kesakitanmu, di tengah-tengah pergumulanmu, Tuhan dalam kemuliaannya datang membawa pembebasan, membawa pemulihan, membawa keselamatan buatmu. Maka persiapkanlah jalan bagi dia. Paulihamu madalan di ibana nanaing roi mabuan apul-apul mabuan haluaon tu saluhut na akana di bagasan sitaonon. Mempersiapkan jalan bagi Tuhan. Adong matulu hal na boy ulahonota moloidok dison napaulidalan tu Jehovah. Mempersiapkan jalan untuk Tuhan ada 3 poin yang bisa atau 3 tindakan yang bisa kita lakukan. Nah berjolo. Pauli roham totong optimis. Siapkan hatimu untuk tetap optimis. Padohan ikon gohado nasarura. Lembah harus ditutup.
Rura manang lembah itu simbol hilangnya kepercayaan diri, hilangnya harapan, hilangnya semangat, atau menjadi pesimis, atau menjadi putus asa. Siapa tahu karena derita, karena pergumulan, karena penyakitmu yang tak kunjung sembuh, karena doa-doamu yang belum dikabulkan, akhirnya hilang semangatmu. Akhirnya engkau menjadi pesimis seperti umat yang dihukum oleh Tuhan itu. Ai sangado tubuh di rohana sida, ai natiga ma Tuhanon. Puasa di luas sami menderita salilingon. Tega do Tuhanon, itadikko dohami di sitaonon namion, inna rohani nasida. Siapa tahu dari antara kita pernah merasakan perasaan yang sama ketika di dalam penderitaan kita menganggap bahwa Tuhan begitu tega membiarkan itu terjadi, dan mengapa Tuhan meninggalkan kita. Maka dengarlah, siapkan hatimu supaya tetap optimis. Isilah kekosongan itu, isilah kehilangan semangatmu itu dengan pengharapan yang datang dari Tuhan. Ingat, jangan batasi kuasa Allah hanya dengan keadaanmu dan situasi yang kau alami saat ini. Songo si Maria ide ditikiro suruh-suruani madok di mana dongi alus ni bana songo dia ma perjadi ini ai suadong hutada bawa. Bagaimana mungkin itu terjadi? Aku akan mengandung, aku saja belum menikah. Ninnaibana alai dia lusi de batado si Maria marhite suruh-suruani ditiki didok aida ngadong naso tarpatupani debata. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Jagalah hatimu tetap berpengharapan dengan menjalin hubungan yang intim dengan Tuhan Allah. Tetaplah hidup benar dan saleh pada masa-masa penantian ini. Ada seorang tokoh dalam perjanjian baru diberi nama Simeon. Dia sudah sangat tua, tapi dia tetap benar dan saleh, menanti-nantikan kedatangan bayi Yesus ke bait suci. Dan benarlah, dia nanti bertemu dengan bayi Yesus itu. Totong do ibana mangulu di hati goran, di bagasan hasitongan, menjalin hubungan yang intim dengan Tuhan pada masa-masa penantian itu. Amang dan inang, di masa-masa Advent ini kita mundur ulang apa yang sudah kita perbuat dalam 1 tahun ini kepada suami, kepada istri, kepada orang tua, kepada anak-anak, atau kepada orang lain. Atau apa yang sudah terlanjur kita ucapkan kepada orang lain yang mungkin mengakibatkan sakit hatinya. Apa hal-hal yang menyakitkan yang perlu kita koreksi. Ini masa perbaikan diri. Di Advent kedua ini, mari sejenak memperbaiki diri atas semuanya itu. Na paduahon mulai dok paulidalan di Jehovah ima taulahon marhite na parejeton gijang ni roha. Hancurkan kesombongan dan keangkuhan. Didok parejeton nasa dolok do betul-betul gaberura tanggurung ni dolok. Setiap gunung dan bukit diratakan. Tanah berbukit harus menjadi tanah rata. Jadi ini simbol keangkuhan dan kesombongan. Jadi dolok betul-betul tanggurung ni dolok itu simbol kesombongan dan keangkuhan. Itu harus dihancurkan, diganti dengan kerendahan hati. Gawe marserep ni roha. Buat pengakuan bahwa aku ini butuh Tuhan. Aku ini tidak siapa-siapa tanpa Tuhan. Di ayat 6 rot ayat 8 nubuy tajaha. Didok anggo hitaon do seduhu-duhu do ngulut taon na boy malos doi dungi bunga nai boy do satokinon dia kembang, tapi pada sore hari dia akan menjadi layu dan diterbangkan oleh angin. Maka buat pengakuan aku ini tidak siapa-siapa tanpa Tuhan. Jikalau bukan karena Tuhan, aku tidak mungkin ada hingga saat ini. Siapapun yang merasa kuat dan mampu, dia tidak akan dapat merasakan kasih karunia Tuhan. Di Matius 11 ayat 20 lu takas doedok. Roma hamu tuau hamu akan loja jala nasora.
Jadi undangan itu hanya kepada orang yang letih dan lesu. Orang yang merasa gagah, yang merasa kuat, mereka tidak ikut dalam undangan itu. Tapi orang-orang yang merasa diri tidak mampu, lemah, itu akan ikut di dalam undangan menerima kasih karunia itu. Maka gantilah kesombongan, keangkuhan dengan kerendahan hati. Karena kerendahan hati sangat penting dalam menyambut raja yang akan datang itu. Tatiru ma songon perhapistaran nasian purbai. Tirulah orang-orang majus. Mereka orang-orang kaya, orang-orang pintar. Tapi dengan rendah hati mereka datang bertemu dengan bayi Yesus. Mereka bersujud di hadapan bayi Yesus. Lalu mereka mempersembahkan yang terbaik bagi Yesus. Emas, kemenyan, dan mur itu mereka serahkan. Songoni mahita na pauli hodalanon tapaserep rohata marsob bahita rotu tu hatai tapasahat tapelehon akan nadumenggan tu ibana nabatoluhon om manaparpudi. Setia ma jala konsisten, setia dan konsisten. Didok pahorno ma namarnakko tuat, tanah yang berlekuk jadi daratan. Namarnakko tuat manang berlekuk itu simbol ketidakkonsistenan, ketidaksetiaan. Jadi jangan menjadi orang yang gampang diombang-ambingkan oleh situasi. Tuluslah mengikut Tuhan dalam setiap situasi, baik sehat atau sakit, baik untung atau rugi, baik suka atau duka, tetaplah setia. Akhirnya Tuhan tahu batas mendisiplinkan umatnya. Setiap dosa memang harus dihukum, tetapi hukuman Tuhan adalah untuk membawamu berbalik kepadanya. Dia mau memberimu kesempatan untuk memulai baru dari awal. Sambutlah dia, persiapkan jalan baginya lewat perbaikan diri. Dari pesimis menjadi optimis berpengharapan, dari kesombongan menjadi rendah hati, dan dari ketidaksetiaan menjadi setia dan tulus mengikut Tuhan. Maka kemuliaan Tuhan akan dinyatakan dan seluruh manusia akan melihatnya bersama-sama. Sungguh Tuhan sendiri telah mengatakan, amin martang yang maita. Dipuji rohanami maho ali Tuhan. Disaluhut na denggan dibasam naung hutangi hokami marhite hatam. Ai hodo debata na uboto akan na dumenggan di parnguluan nami. Molo ikon uhumam mupehami alani hajahaton doho dosa nami. Nasomanotong isaliling nililing na say marpamuati doroham. Laho mangalehon pasu-pasu dohot akan nauli na denggan dingulu nami. Atong moliate madihatami ali Tuhan naung mangapuli rohanami saluhutna tutu dingulu namion say tagamon adopan nami do parukilon sitaonon parsahiton akatangi yang nasomaralus alay di paingok hatami do hami di bagasan tikion asatung unang sumurut akapakirimon nami unang madabu hami tugijang ni roha jala unang magabedang satia hami mangihutokko. Alay naing mahupay baru hami diri namion ganupari hami alay Tuhan pay baru ho diri asa ho Bartolomo ni roham mangulu nami jala totong hami marpakirimon na mangulu optimis madala ni nguluon totong marserep ni roha hami rotu ho pasahaton na dumenggan na adong di hami jala satia mahami konsisten di sudi kondisi do situasi laho mangihuton ho di ngulu nami. Marhite todim todi porbadia say urupi mahamion laho pasauton hatami di bagasan parngulon nami ali Tuhan moliate do di pasaha rohanami di advent na padua honon di nama nomu tutu hami di harorom naing paulion nami madalan diho marhite introspeksi diri nami atong pargugui parbisuhi hami sudi umat monali Tuhan laho mangulahoni ho Bartolomo ni roham disudi parngoluon ni ruas ni huriam nau kuulahok kami dohok nanang eyahan nami di bagasan saminggu nanang roon asima roham dongani urupi pargogoy apuli sudi ruas mon
siadak danak name me sahat tu nama tua laho mangulahu sudi ulau ni nasida. Pasikop Tuhan akan narikok di parngoluon ni nasida diganup rumah tangga doh pribadi lepas pribadi. Saya tabai rezeki di akar ruas ni huriam asatung adong prasaulihono ni nasida Tuhan laho mamuji pasang apoko di bagasan ngoluna. Atong Tuhan nami nang dia penang ni hari koton nya karuas ni huriamon nasomaralo tulomo ni roham martinangi maho pasau may dinasida. Apuli marohan nya kana marsak akan di bagasan habot ni roha. Totong boy musay bangkit nasida Tuhan sian akka habot ni roha nasidai mangyah ya kadinggan basa si pasahatom mudo pedi nasida. Pargugoy jalapahi pas pamatang nya kana marsahit. Surdukot tangamu nalabohi tu pamatang nya karuas ni huriam na marsahiti asaneang pakilalaon na manang sadia deleng nai luasom musonggop akapanahi di pamatang ni nasida unang luas madele putus asa alay totong marpakirimon nasida tuho asima roham Tuhan atong hupasahatami maparngulon namyon asaho mana manguluhosa mauliate do di pasaha rohanami di huriam HKBP na bulono nale Tuhan alani denggan ni basam nung ngabuy mardalan ulaon sinode godang di bagasan saminggon marulupuluk marlas ni roha sude sinodestan doho ruasmi laho makalason akadenggan ni basam marhite nang terpilih aka pimpinan na baru tong pasu-pasu matuhan sude akan nang terpiliti asa anggia totong boy pakeomu gabi alatmu nasida patupahon hasitongammu di Portibion di huriam HKBP di sadok duniaon ale Tuhan debata nang sude sinodestan akan mula dohok na naing mula dope dohok akan di pardalanan na nuaing manopot akka inganan pakobasyon na ramoti nasida Tuhan lumobi madi amanami amang uluan dohot amang situa el manalu pasu-pasu nanon nasida di pardalanan na Tuhan asa anggiat boy sahat muse tuhuriaon di bagasan lasti roha da kurang agia aha atong Tuhan nami di sudi pangiduan namion pura jumi hami pardosa godang dohami alani i urupi hami paubaho diri salpuho masaluhut akadusa pangalosyon nami asalam tama hami laho paimay mahon haroromi tu bagasan ngulu nami ganup marsada-sada atong Tuhan tangihon matang yang namion maranata say romaho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mari demahita los tapasaha mapeliata na paduahon dohot amplop Natal.
Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gidjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rasa
Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Selamat hari Minggu, selamat Advent ma dihita saluhutna.